Memories fade away. Without, but I can't ignore the ache. Lying deep underground, you must have lost your way. Look around, all we can do now is pray. Make it count. Täna on 14. veebruar, päike paistab, ilm on ilus, kõik on väga tore ja rõõmus ja meil oli väga-väga magus hommik täna, nagu Marko ütles, et ta läheb tooma midagi ja ta tõi lihtsalt väga palju head, nagu te nägite nendest klippidest, mul on lihtsalt kõht nii täis ja me pole nagu mingi 3 nädalat vist või 4 endale magusat ostnud. Kuigi jah, ma nagu ühel sünnipäeval sõin midagi, nagu mis ei olnud toitumiskavas ja paar sellist üksikud korda on veel olnud, aga sellist nagu täiesti toitumiskava vaba päeva meil pole siia maani olnud, nii et täna on siis selline väga vaba päev ja see hommik sai ikka väga hullu alguse, aga ei väga tore, see oli väga armas üllatus ja väga tore hommik on olnud siia maani. Mõtlesin, ma teen endale meigi ära, kuigi ma ei tea täpselt, mis ma nagu veel täna teen. Ma tahaks kindlasti ühes poes ära käia, sest ma tahan ühtesid riiuleid osta, aga jah, kindlasti ma tahan õue minna, sest täna on nii ilus ilm. Mul on nagu täega mingi millegi pärast kevade tunne, ma ei tea, ühesõnaga väga head vaibid. No nii, sõbrad, mul on meik valmis ja ma olen päevaks valmis, ma ei tea, miks ma seda kogu aeg ütlen. Ma tahtsin veel enne selle toitumise kohta öelda, et ma tean, et ma eelmises videos tegelikult nagu mainisin, et tahaks ise ka nii-öelda tervislikumaid asju siia siis sõbrapäeval. Aga kuna meil oli nii kui nii plaanis see üks päev nagu väikest cheat day'd teha ja nagu ja siis me plaanisime teha seda reede või laupäeval, aga kuna oli nagu sõbrapäev tulema, siis see ei nagu pühapäeva peale ja mõtlen avast, et ma ei teanud, et Marko on plaanis nagu nii palju mingit kooki asju osta, nii et sellepärast siis sellised toidud täna, et ma tean, et see kõlab nagu veits imelikult, et ma ise nagu rääkisin, et tahaks tervislikumaid snäkke teha ja siis ikka sõin mingit kooki ja kringilt, aga lihtsalt väike seletus, et ma tegelikult plaanisin siis neid puuvilju süüa ja seda siis nagu heana süüa, aga Ma ei saa nagu kurta selle üle, et Marko tõi nii armsa koogi asja, nii et jah, ma ei saanud öelda talle, et kuule, ei, ma ei söö seda, nii jah. Nii et jah, väike sõike seletus, ma ei tea, ma tundsin, et nagu peaks natuke mainima seda. Aga ma vaheta ruturiidid ära, sest Marko ootab mind juba all ja kuna on ilus ilm, siis ma mõtlesin, et läheks sinna Pakri või Paldiski poolsaale ära. Ma ei oska öelda seda. Poolsaarele ja ma pole ammu ka midagi sellist teinud, siis ma arvan, et see on väga sobilik tänasse päeva. Nii et vaatame riidid. Siin on siis mu väike outfit of the day. Panin selle valge oma lemmiku soeva joppe. Oh my god, lihtsalt. Jah, mul pole ikka veel suurt peeglit, aga ja need saapad ja kitsateksad. Kuna me lähme nagu sinna mere äärde, siis seal on mega suur tuul tavaliselt, siis ma panin salli ka, nii et okei. Let's go. Mul vend arvas, et ma olen Uber, tuli siia autossa. Thank you.
No nii, me oleme nüüd siin Pakri või miskannes poolsaarel, kui väga ilus, aga väga tuuline, nii et suvel on siin ikka parem käia. See ei ole siukest tunnet, et see äärest alla lendaksid, aga muidu väga mõnus, ilus ilm. Ja siin saab nagu see tuul on nii suur, et see lumi tuleb nagu kogu aeg näkku. Aga jah, mul pisarad voolavad. Aga ei, mul on hea meel, et me tulime vähemalt. See on üks mu lemmikutest kohtadest. Nagu kui tahad ilusat loodust näha. Mõnus. Nii, me oleme nüüd oma järgmises kohas, kus me oleme. Ootad, sul peale jääksid. Sa oled nii ilus. Ma ei valentine. Aga me oleme siin Lohusalu sadamas vist või mis iganes koht siin on. Päris palju inimesi on siin, aga ilus ilm on täna ja siitke mõnus soe ka ei ole mingi -20. Vahepeal on ikka elu väga ilus. On ju, Marko? Sa oled nii lolli juttu. Kell on saanud peaaegu 4, me oleme nüüd Tallinnas või linnas tagasi. Ja põhimõtteliselt kohe, kui me linna jõudsime, mis läks päike ära, nii et nüüd on jälle selline pilvene ilm. Aga me lähme praegu siis Sotkasse, nagu ma enne mainisin, siis ma tahan ühte siit riiuleid. Ma loodan, et seal on, sest nagu nõme oleks, kui seal ei ole, kuna reaalselt mingi siin Lasnamäe linna osas, nii et võits tüütu sõitmine, aga fingers crossed, nii et lähme vaatame, kas me leiame siis riiulit. Let's go! We found it! See on see 9. Mingi sõbrad, me oleme kodus tagasi, kell on mingi 5 nüüd ja õues on pime. Me saime riiulid, mille üle ma olen väga õnnelik, sest mul on üks mõte, et sinna elutoa siis meie ainukese tühja seina juurde põhimõtteliselt tahtsin riiuleid panna, kuigi alguses ma olin hästi kindel, et ma ei taha sinna nagu midagi panna, siis ma mõtlesin, et ma teen nagu ja ma teed kardinad saavad seal kokku, aga nüüd on mul selles mõttes üks teine idee ja ma mõtlesin, et riiulid oleks täiega ägedad ja ma tahtsin sellist nagu puidu tooni ja alguses ma mõtlesin, et nagu prooviks äkki ise teha, sellepärast, et ma ei leidnud kuskilt selliseid pakse nagu ilusaid mingit puidu tooni, aga see ise tegemine on üks paras hässel, ma arvan, et pigem ei riskiks sellega praegu ja kuskilt tellida nagu ma ei viitsi oodata, ma tahtsin seda kiirelt ja kohe ja ma leidsin need mega head riiulid ja need on päris paksud. Nii et jah, väga põnev, ma olen nagu väga õnnelik, et me need saime. Aga me oleme nüüd jah, ilusti kodus, põhimõtteliselt terve päev mingi ringi seiklend ja käisime veel poes ka, nii et nagu toidupoes. Nii et mul on juba kõht päris tühi ja ma uskun, et see täna veel juhtub, sest hommikul ma olen lihtsalt kõht väga täis, aga ma arvan, et ma praegu võtan midagi süüa ja chillin võits ja ma pean täna veel tegema meile homseks lõunat, aga rohkem meil ei olegi mingit plaane. Thank you.
mulle meeldib, et ma iga õhtu lõpuks näen siuke jube välja. Aga kell on 8:30 täpselt ja ma lõpetan selle tänas vlogi ära. Täna oli väga-väga tore päev. Me panime riiulis ülesse ja ma olen väga-väga excited ja õnnelik, et me selle täna ära tegime. Nii et väga põnev. Ma saan seda varsti kujundama hakata, nii et jah, mega lahe. Ja loodan, et kõigil teil oli ka tore sõbrapäev ja kui mitte otseselt selline eriline päev, siis lihtsalt mõnus pühapäev. Ja aitäh, et vaatad seda videot, pane kindlasti like, kui sulle meeldis ja jälgi mind ka sotsiaalmeedias, ma panen kõik linkid alla. Ja et minu järgmist videot näha, siis kindlasti ei pane juba subscribe ja... Näeme järgmises videos. Tšau!